Mae sychder a datgoedwigo yn dinistro tirwedd Guatemala. Mae'r hinsawdd yn poethi pob dydd. Mae'n lladd ein planhigion ni, ac mae'n ein lladd ni. Mae cyfraddau diffyg maeth mewn plant yn beryglus o uchel. Os ydych chi'n gofyn I mi, dyw e ddim yn deg bod pobl yn exploitio'r adnoddau hyn ac yn elwa ohono. A ni yw'r rhai sy'n cael ein hyffeithio, a heb unrhyw le arall I fynd. Gadewch I gyfiawnder lifo I lawr fel dŵr, a chyfiawnder fel nant sy'n llifo byth bythoedd. Amos 5:24. El agua es vida. Dŵr yw bywyd, mae'n enaid ac mae'n fyw. Mae'n cyndatau wedi'n dysgu ni bod yn rhaid I ni ddangos parch mawr I ddŵr, i'r afon. Wrth gyrraedd I gasglu dŵr, wrth gyrraedd I ymolchi, mae'n rhaid I berson dweud ei enw a chyfarch y dŵr. Dyma sut rydym yn parchu ei werth. Bob dydd, mae'n rhaid I gymunedau ffermio brodorol yn rhanbarth Alta Verapaz brwydro I oroesi yn erbyn effeithiau tywydd eithafol a rhai sy'n exploitio'r tir. Fel plentyn, ro'n I yma yn y gymuned, a dwi'n cofio roedd yr afon yn ddyfnach ac yn fwy. Roedd crancod, berdys a physgod mawr, a ro'n i'n arfer pysgota. Dysgais I nofio yma. Nawr, mae'n wahanol iawn, mae'n fas iawn. Mae creaduriaid a physgod wedi dechrau marw. Mae nhw'n diflannu. Naillai am fod poblogaeth mwy, neu am ei fod wedi llygru gymaint. Mae fy mhlanhigfeydd wedi bod yn marw oherwydd y prinder dŵr. Ac o ran yr effaith mae'n ei gael arnau, wel, does dim bwyd I fy nheulu. Esto es muy serio. Mae newid hinsawdd yn ddifrifol iawn, oherwydd heb ddŵr rydym yn marw. Dyma beth sy'n digwydd fan yma yn ein tiriogaeth ni. Mae'r afonydd a nentydd wedi sychu ac mae'n anodd I ni gael dŵr yfed. Mae hyn yn gwneud I mi deimlo gofid mawr, oherwydd dwi'n teimlo'n hynach o hyd. Gyda llai o egni, a dyw fy iechyd heb fod yn dda yn ddiweddar. Mae'r planhigion hefyd yn marw, ond cnytau ni'n cael ei heffeithio. Felly mae peryg o fod heb fwyd. Mae hyn yn achosi pryder ar gyfer dyfodol ein plant, yn enwedig ein chwirion ac wyresau. Mae partner Cymorth Cristnogol, Co-Heicop, yn cynnig offer a hyfforddiant hanfodol I ffermwyr fel Aurelia ac Aurelia. Mae nhw'n dysgu sut I adeiladau systemau mwyn casglu dŵr, glaw, prin, ac yn cryfhau ei gwydnwch rhag effeithiau'r argyfwng hinsawdd. Rydym wir yn gwerthfawrogi'r gefnogaeth amrywiol gan Co-Heicop, yn enwedig yr hyfforddiant. Rydym wedi dysgu sut I greu gwrtaith solet a hylif, a meddyginiaethau ar gyfer ein hanifeiliaid, yn enwedig yr ieir, ac mae'n ddefnyddiol am ei fod hefyd yn cefnogi ein cynhyrchiant bwyd. Mae Aurelia yn rhannu bopeth mae'n ei ddysgu gyda'r menywod yn ei chymuned. Mae hi'n gwneud siocled a bara coco, ac yn annog menywod eraill I ymuno â hi. I mi, mae creu siocled yn gelf. Dwi'n rhoi fy nghalon ynddo, ac efallai dyna'r rheswm y mae'n blasu mor dda. Gyda Co-Heicop, mae Aurelia wedi dysgu sut I brisio a marchnata ei chynnyrch bwyd gan greu incwm hanfodol. O ariannu hambyrddau hadau a siswrn tocio I ddad hydrodyddion solar a hyfforddiant. Bydd bob rhodd, waith bynnag ei maint, yn cefnogi teuluoedd I warchod ei hunain rhag newyn. Mae'r wythnos Cymorth Cristnogol hon yn 7 diwrnod I wneud gwahaniaeth. Beth newch chi? Gyda'n gilydd, fe drechwn blodi eithafol.